Usuarionan di 24ora.com un felis dia. Awe nos ta den e bario di Montserrat, aki nan mes na Nort. Dikon? Pasobra nos a yamada ku a drenta den nos departamento di redakshon na unda ku ta informá nos ku lo tin un dump ilegal akinan. Manera bo mes por wak riba imágen e lugar aki, e dump ilegal aki ta keda nèt riba e kaminda promé ku bo yega na Montserrat Supermarket tin un kaminda di santo bin ariba. Manera bo drenta den nan bo ta bai yega nèt aki bou nan ku una tur e sushinan ku tini. Nos ta pidi instansianan konserní manera un birou sin inspector pa bin tira un bista nèt akinanan pasobra ta inkreibel e sushedat ku tini akinanan na Montserrat. Un dump ilegal manera bos ta mes ta wak riba imágen hopi sushi. Tur hende ta bin tira sushi akinanan manera bo mes por wak ta inkreibel. Tin asta un outo tirá e trasnan. Na entrada di e Kaminda di Santo bo por asta wak ku tin un sofá tirá na banda. P'esei mes ta pidi pa Birou City Inspector bin tira un bista riba e dump ilegal aki ku ta kinana na Montserrat na Nort. Mi nòmber ta Leo Geerman. Nos ta promé den notisia.